This is going to have to be the performance of my life. I hope my nerves don't get the better of me. I'll be honest with you, John, I'm a little jittery. John? John? It reeks of miracles back here. Thank God. Now I'll be ready with that machine gun, my dear boy. I'll be a sitting duck in there. Hoy recuperaremos nuestro rancho. Hoy las burras verán un nuevo amanecer. Hoy esos cuatreros, esos rancheros traidores. Come on in, come on in. Welcome to my humble abode. Come on. Yeah. ¡Sorpresa, imbéciles! ¿Se les acabó la leche de burra? No se preocupen, aquí tengo una manguerita de lechita especial para ustedes. ¿Dónde están las burras, desgraciados? ¿Qué les hicieron? ¿Por qué hicieron esto? ¿Quién les pagó para que tomaran mi rancho? ¡Yo les pagaba para que lo cuidaran! Fue mi conciencia. Mi conciencia encarnada, bueno, digitalizada. No estoy muy claro de qué clase de cuerpo tiene, pero wow, qué sorpresa. Fue mi conciencia que les pagó, idiotas. Seguramente quiere la leche para alimentar esas máquinas de la muerte, ¿no? Tal vez. Desde que se descubrió que la leche de burra también es un combustible, ahora todos están locos por ella, ¿verdad? Los rancheritos como ustedes, Papi el Potro, la conciencia, los caraculitos. ¿Quién más? ¿Los cyborgs transexuales? Ay, mierda. Es posible. ¡Puerta frontal despejada! ¡No se detengan, no se detengan! ¡Sigan presionando! ¡Hay que seguir tomando el resto del rancho! ¿Dónde están las burras? ¿Dónde las tienen? ¡Maldita sea! ¡No veo ninguna burra! ¡Sigan buscando! ¡Díganme, traidores! Sea lo que sea que mi conciencia de cuerpo femenino les haya prometido, ¡valió la pena! ¡Valió la pena! ¡Victoria! ¡El rancho es nuestro! ¡Están contraatacando! ¡Reagrúpense en sus posiciones defensivas! ¡No dejen que retomen el rancho! ¡Díganle a su jefa de mi conciencia que busque energías alternativas! ¡Escuadrones a la izquierda! ¡Torreta! ¡Dispárenme! Por cierto, el carrito anterior explotó, como este. ¿Los caballos tienen gasolina? ¡El contraataque ha sido rechazado! ¡Victoria! ¿Pero las burras? El sobreviviente dijo que llevaron las burras al sur. Oh, I'll take you there, John. I'm real popular down there. You just meet me at the ferry. I've got lots of friends down south. I'll see you at the ferry, Irish. Papi el Potro, just get me things. I'm sorry about this, John. Ay, pues sí, tenemos que seguir buscando a las burras. Ni modo, Papi el Potro, pero no estorbes. El potro anda de colado ahí. All right, boys, that's enough. ¿Recuerdas, capataz? De hecho, no tiene mucho, tiene como una semana. Bueno, es hora de correr hacia la tierra del sur. A mi tierra natal. ¿Ayudar a una dama? ¿En qué le puedo ayudar, señorita? ¿Quiénes son estos tipos, señorita? ¿Son sus hermanos? ¿Padres? Señor Calaca, nos volvemos a ver. ¡Qué coincidencia! En donde todos buscan leche de burra, también la encuentro a usted. ¡No friegues, potro! ¡Has resistido alturas más altas!
Toma. Ay, te mordió el perrito, potro. La tierra del sur. Allá vamos. Ay, güey, recibí un balazo en la cabeza. Ah, ese... ¿Ese tiene falda? ¡Nos atacan porque estoy contigo, pollero! ¿No que tenías amigos aquí? ¿Amigas? Quise decir. ¿Entonces quiénes son estos tipos? Quizás sean sus padres, hermanos y esposos. ¡Ay, le di al pajarito! ¿Ves lo que me haces hacer? Tanto disparo que ya hasta se hizo de noche. El pollero me trajo a mi tierra natal del sur. Bueno, para yo, donde yo vivo, para mí es el norte. ¡Ay! ¡Ay! ¡Welcome to México, amigo! Gracias, ¿no ha visto unas burras por aquí? ¡Come a drink! And then we'll talk. Hey. You gotta do terrible things. It breaks my heart. ¿Sabes dónde están las burras o no? Ese idiota no sabía nada, pero afortunadamente encontré una burrita. Están perdidas en esta tierra sin protección. Tengo que encontrarlas antes de que alguien más lo haga. Otra burrita. Qué bueno. Parece que alguien más ya la está cuidando. Qué bueno, qué bueno. There you are, sister. Siga protegiendo a la burrita, señora. Life is much simpler than we make it. Gracias, señor. And God bless you. Hey, gringo. ¿Hablas español? No, sir. Pardon, pero yo hablo un solo poquito español. ¡Ay, qué bonito! No se rían, idiotas. Si quieren respeto, den respeto. ¡Ay, cabrón! Bueno, pero tampoco no es para que los agarres a balazos. Compa, compa, tranquilo. No se le va a tirar un tiro, hombre. ¡Caballito, no! Tu amigo se suicidó, potro. ¡Ayúdenme! ¡Ayúdenme, idiotas! ¡Agua! ¡Agua! ¡No, el agua no! ¿Lo que hago con estas putas? ¡Chiflados! ¿Qué eres, cabrón? ¡No está mi sombra! ¡Vaya! Follow me. We must hurry. Pero... ¿qué español hablado con las patas? No peor que yo, pero no le entendí. ¡Ay, aquí vamos! ¡Ay, potro! Al rato revives, ¿no? ¡Oh! ¡Oh! ¡Caí sobre un hormiguero! ¡Oh, pinche hormiga! ¡Oh! ¡Me picó! ¡Ábrele, potro! ¡Ábrele! ¡Ay, potro! Cuidado, disculpe, buen hombre del carromato. Something doesn't feel right. ¡Órale! ¡Están destruyendo hormigueros! Y estos babosos se atravesaron. Disculpe, buenos hombres, ya nos vamos. ¿Qué haces, imbécil? ¡Ay! Menos mal que no caí. ¡Oh, hormiguero! ¡Oh, las hormigas! ¡Oh, las hormigas! ¡Abren sus cabezas! ¿Abran sus cabezas? ¡Come on, cabrones! ¡Mi nombre es John Marston! Todavía le entiendo más a él. ¡Y es gringo! ¡Híjole! Tranquilo, potro. Discúlpate con el señor. Otro, discúlpate con el señor. Lo siento. Whoa there. Charros. ¿Qué cosas?
exactamente lo mismo me pasó cuando tomé por primera vez la leche de burra. Según Peter Pan, dice que puedo volar con pensamientos bonitos. ¿Ah? ¿Qué te pasó, potro? ¡Eh, potro! ¡Chinga! ¡Ya! ¿Qué demonios es esa cosa? ¡Ay, su madre! Es... ¡Ay, güey! ¡Un puma! ¡Ah, es puma! ¡Es puma! ¡Espumita, ven aquí! ¡Espumita! ¡Tengo un regalo para ti! Oh. ¡Pobre papi el potro! Bueno, ya sabes, afloja la carnita. ¡Oh, mames! Get away from me. ¿Otra vez? ¡Muere! ¡Largo de aquí, menino! ¡Yo no me zurré en tu caja de arena! ¡Se armaron los balazos! ¡Señora, salga de aquí! ¡Es muy peligroso! ¡Sí, sí! ¡Send out some men! ¡Soy León Galindo! ¡Recuerda mi nombre! ¡Ándale, señora! ¡Ándale! ¿Qué haces? ¡Sígueme y estrellaremos! ¡Muy bien! ¿Su esposa? ¿Quién es su esposa? Ah. Much obliged. This man helped me find these lovely flowers, Annabelle. Not half as lovely as you. No, you don't look a day over 30, ma'am. But it's the fine air and the good living up here in New Austin that keeps us so young and full of vigor. No, pues. Hasta que la muerte nos separe. ¡Oh! ¡Tú puedes, potro! No, hombre. ¡Hijo de...! Oh, ¡órale, qué suerte! ¡Suelta esa burrita! ¡No te pertenece! Corre, burrita. Eres libre. ¡Otra burrita! ¡Hemos salvado más de la mitad de nuestro rebaño, potro! Es hora de conseguir más información, señor Calaca. Oh. Ay, disculpen, me tiré al señor Calaca de su poste. We do not have much time. Ya voy. Ay, ¿por qué me pidieron llevarte a la escuela? Tengo burras que salvar. Ay, señorita. Ay, güey. ¿Y ahora qué? Ah, ya llegamos. ¡Auxilio! ¡Estoy siendo impulsado por otros en celo adimensionales! ¡Ay, señor! ¡Cuidado con mis otros en celo! ¡Acompáñame! ¡Súbete a mi potro! ¡Vamos! ¡Let's hurry to Louisa! ¿Cómo hiciste eso? Se lo advierto. Soy bueno con la pistola. ¡Demasiado! ¡No! ¡Por favor! ¡Por favor! No. ¡Ayúdame, alguien! Señor, no. ¡Ayúdame a alguien! No sabía que hablábamos así. ¡No puede ser! Señora, ayúdame a alguien, ha sido salvada. Pero yo no hice nada, solo apunté como idiota y... Y ahora usted, cúbrame, señora, cúbrame. ¡Ay, señora, por qué! ¡Stay away from Chuparosa! ¡Chuparosa! ¡Ojo! ¡Órale! ¡I am lost! Perdió. Ay. ¡Ah! ¡Idiota! No seas tan confiado. Órale. Es la cuarta vez que me hacen esto. Ay, güey. Cayó sobre un hormiguero. Mi bala no lo mató. Lo mataron las hormigas de aquí. Gracias por your service to this land. ¡Oh! ¡Justo en el grano de la espalda!
God. My brother! They will kill you if you don't get your ropes off! Over here, I will free you! ¡Oh, santos cielos! ¡Oh, cielos! ¡Oh, cielos! ¡Se armaron los balazos! ¡Oh, cielos! ¡Santos marranos! ¿Qué hago? ¿Qué hago? No tengo balas, pero tengo este cuchillito. ¡Cuchillito! ¡Ay, ay, ay! ¡Ay, ay, ay! ¡Ay, ya me dolió! Ok, voy a usar las armas. Sí, ya muérete. ¡A la revolución! ¡Viva México! ¡México! Mi trabajo aquí ha terminado. ¡Pero tú no hiciste nada! ¡Ay, mierda! ¡Bergerito! No, potro. No lo hago a propósito. Ya sabes la rutina. Órale, aflojaste la carne sin despellejarte. Myself today. Thanks for helping me out, friend. Much obliged. Damn! Jesus H. Christ! Cuenta la leyenda que siguió subiendo hasta eventualmente conseguir la inmortalidad. ¡Todos a sus posiciones! They are coming. Get ready, John. We will give them the surprises of their lives. There it is. Get ready. Estoy volando hormigueros, ese no era el plan. Señor, no se atraviese. ¿Otra vez? Señores, estamos volando hormigueros, haciéndolos explotar. Se han vuelto una plaga, por si no se han dado cuenta estas hormigas de... por aquí. ¿Otra vez? Todas estas me las vas a pagar, Bergerito. Perdóname, potro. De verdad que lo hago sin rencor. Pero es que el camino aquí es muy irregular. Eso ya lo sabes. Además, yo también sufro cuando saltamos así. Me golpeo bien feo en la ingle. Además, considéralo como una prueba de tus habilidades. Al igual que las mías. ¿Qué le pasó al cuervo? Miren, soldados, protectores de las burras. Miren a quién me encontré. ¿Dónde está el resto de las burras? ¿Qué es eso? Madrugada. It's all up there. He's all yours, fellas. I got what I need. ¡Esto es para México! ¡Qué gandallas! Lo dejaron en un hormiguero. ¡Qué sanguinarios! ¡Y las burras! Me dijeron que aquí había burras. ¿Y tú crees? You must be more stupid than you look. Go shoot up some places. Señor, deje a esa dama ya, por favor. Señora. Después de seguir buscando como loca. ¡Ay, madre! ¡Ándale, burrito! Creí que era demasiado tarde salvar el resto de las burras. Pero no.
madre. ¡Anda de burrito! Las burritas están a salvo. Ahora solo necesito acabar con esos secuaces de mi conciencia. ¡Ya basta, burrito! ¡Ándale, rápido! Otro, las burritas están en buenas manos. ¡Bien! ¡Qué bonito! Pero esto no ha terminado.